Yeah! Mangga, mangga. Love it. Muna siyang mangga, mangga. Tapos sili, sili. With sili. My God. First bite. Manggang paho. And then, ano siya, Indian. Wala may kahinog-hinog na. Mga untag mangga. Palaway. Hindi chug paho. May sili. Then toyo. And asukal. Balag aslong jud. Muna paborito na mo ni Sis Jika. Hi sis. Paborito dyan na mo kanin. Ang mangga. Mangga og kuan. Sampalok. Mga tatlong sampalok sa una. Magdaog suka og asin og sili at tumis ibabaw sambag. Matkat. Sambag sa ilang kamamilorma. Ang dum ko na sikod. O dapit sa baybayon. Paibog sa mangga. Mas masamot ni kalami og padung ka dugon. Ang cravings ni mo mangga og padung ka dugon. Lom.